Sekarang lagi demam virus corona. Yuk kita redakan batuk pilek terlebih dahulu dengan akupressure. Namun sebelumnya, klik subscribe dan bunyikan loncengnya. Meredakan batuk dapat dilakukan pemijatan pada lokasi yang letaknya 2 jari di atas pergelangan tangan, segaris ibu jari tangan. Lokasi pijatan dapat ditekan selama 30 hitungan. Lokasi yang terletak pada pertengahan antara tempurung lutut dan mata kaki luar. 2 jari ke sisi luar dari tulang kering. Lokasi pijatan ditekan selama 30 hitungan. Untuk akupressure meredakan batuk pilek pada balita, dapat dilakukan pemijatan pada lokasi yang letaknya di samping cuping hidung kanan dan kiri. Lokasi pijatan ditekan selama 30 kali hitungan. Lokasi yang terdapat pada 2 jari ke arah lateral dari ruas tulang punggung ketiga. Lokasi pijatan ditekan selama 30 hitungan. Silakan gunakan akupressure ini untuk meredakan batuk pilek sementara. Gunakan juga ramuan batuk pilek. Berasal dari rimpang kencur 2 jari, air matang hangat 3/4 cangkir. Kencur dikupas dan diparut, tambahkan air 3/4 cangkir, lalu peras. Ramuan dapat digunakan untuk anak-anak usia di atas 12 tahun dan dewasa. Untuk dewasa, rimpang kencur 3 jari. Semoga bermanfaat ya untuk akupressure di rumah.